Tapuk kama parmingguata. Mari de mahita sen nomor 50. Sangat dicoba nasuti pulih, walgani holonga dan tarasami, nilai honanana nasa sadai, menubusi tak coba padosai, puji mademata oleh manusia, lasoham, sama mademata, namoton coba nasuti pulih, marite anaknya Tuhan Yesus. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, natu mapalangit, dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patus yan jorgong, say do pakon maahu, jala asiroham dihau, ay pujung jala dan rango doahu, hodo ali Jehovah dihalungut rohaku, ali di bataku marhapasan tu hodo au, say unang paila au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ali amanami na di banua gijang, para si roha na suburung di sude jolma. Dang diolani ho anak muna sasadei, dilehon ho di bana humo popami, mamor sandosa nami sahatu hau na pinarsilangi. Sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsai hasesani dosa nami, asa unang mandelehami alani dosa nami, alai asa posi tutu rohanami dia sini roham nagodangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholokani rohami. Amin.
Mare de mahita. Tangion hamuma patit ni depata ima nadienet sian patit perjulu sahatu patit paupaton songono maidok disi ahu do jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di benua gijang dohok na di benua tongaon rodi na di bagasan aek na di torunitano yang go tunggabi sesombaon manak siolowan dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalana aihona uhumna dosugut akana marsineang di goarna ingot tamu ma pabadiahon ari minggui di naonomari ma ulahamu nasa silonmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang berum manang naposom laki-laki manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi diutani halak pe nama ngebati hutam aidina onomari do ditopade batal langai dohotano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni di baheni do ubahena di pasu-pasu debata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai so ngani patik di sedarion marede mahita Tuhan
Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata pargogo na suatu dosan, sitopan nasana adong, paruhum na tigor, namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhitesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhitesia tubuh-tubuh ni roha nami naroai, naksya nakapakateon nami na soture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo ho na uhum hami alani dosa nami i, alai na tersosol bagi do hami nuwaing alani i. Asima roham di hami ale di bata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho, alani anak haholongan di roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna, jala suruh mato di perbade itu rohan nami be, asa tarbain hami mangolei ho di bakasan hati goran, dohot di habadiaon, gabe sahat hami Tuhan uluan nasora suda, na pinar bagam, dia kena persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegima basa-basa taringot Tuha sesani dosa. Ali aman nabi na di manwagijang, para siropa na sumurung si dejolma. Dang diolani ho anak mo na sasadei, dileo kodo hum pami, mamor sa dosa nami, saat Tuhaw pinasilangi. Sai patugu marohan nami, asa unang ganggu rohan nami makoporseai, hasasani dosa nami. Asa unang madili hami alain dosa nami. Alai asa pos si tuturohan nami di asini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan rohami. Amin. Tabegima ede puji-pujian sian kur paduan suara wanita Abigail.
Marede Maitasia nomor 410 sada ya sada do. Tajahama epistel di Tasadion imana dienet sian Yohanes 4 ayat 20 sampai 26 tajahama secara responsoria mana mar sore-soring hujahama perjulu ayat 20. Yohanes 4 ayat 20. Di diolokad do martang yang ia opunami gabe di dokhamu ikon Yerusalem do partangyangan. Di sobahamu do na sobinotomuna, wotohami do na husobahami, ay bang sojahudi do haroroan ni haluaon. Tod di doang gode bata, asa akan amartangnya tuibana, patut martang yang di bagasa todi dohot hacitongan. Dungi nina Yesus mamado ibana, aku doi nama katai dotho. Mertua doakan atau panggil hatan ibata jala napiopsa. Amin. Tari dari
tahadidakko maha porsetai, songon na hinatidakko ni dongata sa porseaon di sado portiwion, rap mahita mandok, au jo, di bata coba, ido am perguguran suatu dosa, nato mapalangi tota, au porseai, Kristus, anak ni debata Jehovah saya, iman di luar Maria, naga begebian senton perbadia, andorang soguan. Ido tu kata atau mau nabernit namun silatus nama tetar pajal di bana di hau pinosil na tua tu banu turun di tano namulak mengulu di hari patuluhon nama naik tu sugui untuk tu siamun de pataya amanai pargukuna suatu dosani isima ibana panyamulak sogut tu tanoon mangumui halana mangulu don au porsea di toni porbadia jala adong sada uria na badia uria hatau panyala Kristen akan badia do di hatai tapi gima ede puji-pujian sian kor NHKBP sektor dago.
Shalom, selamat hari Minggu Amang Inang. Bodi sudah anak konami, dohot yang mengikuti di live streaming. Dan selamat datang bagi jemaat yang terkasih yang baru datang ikut bersama HKBP Reformanda mengikuti ibadah pada minggu ini. Puja hamba Jolo beberapa poin dari warta jemaat kita. Nama saya di minggu kita. Poin yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah Okuli Saitotongdo Mangaranapi Mataku Dokpak Jehovah. Tersurat di Psalmin 25 ayat 15a. Topik Marsoba Sian Nasaroha Tudebata. Bahasa Indonesia, menyembah Allah dengan sepenuh hati. Poin yang keenam, berita pernikahan. Warta 1 dan 2 akan menerima perbekatan nikah anak kita Esra Pabri Tampu Bolon, putra dari Situa Tampu Bolon, dengan Ibu Tapi Ratna Puru Tambunan. Alamat Jalan Pemalang nomor 28 Bandung. Anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah dengan saudari Sarah Parsaulian Boru Lumban Gaul, putri dari Bapak Sahala Lumban Gaul, Ibu Nur Intan Boru Hasibuan. Anggota Jemaat HKBP Menteng Resort Menteng, dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan hari Sabtu tanggal 18 Maret 2023 pukul 09 WIB di HKBP Menteng Resort Menteng, Jalan Jambu nomor 46 Jakarta. Yang kedua, akan menerima perbekatan nikah anak kita Ronald Arthur Sitorus, putra dari TD Sitorus Santi Boru Sihombing. Alamat Jalan Batu Kali nomor 29 Bandung. Anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah dengan saudari Julita Boru Sihombing, putri dari Bapak J. Sihombing, Ibu Boru Sinaga. Anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, pemberkatan nikah hari Sabtu 25 Maret 2023 pukul 09 WIB di HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Jalan Sumedang nomor 2. Tatanya koma amang asa sudi dengan berdalan ulauni. Poin yang ke-8, hari ulang tahun HKBP Bandung Reformanda dan Resort Bandung Tengah yang ke-12. Yang pertama, perjamuan kudus dan pemberian sial kepada Amang Inang yang memasuki usia 70 tahun pada hari ini Minggu 12 Maret 2023 setelah nanti doa syafaat. B. Ibadah syukur hari ulang tahun ke-12 dan pesta penggalangan dana untuk anggaran Huria. Pada hari Minggu tanggal 19 Maret 2023 merupakan puncak perayaan, sehingga ibadah kita hanya dilayankan satu kali, yaitu pukul 09 WIB. Pada pesta puncak ulang tahun akan kita laksanakan pesta amplop, tortor sekolah minggu, dan tortor tiap sektor, dan janji iman. Setelah nanti warta jemaat ini akan memberi panorangion dari panitia HUT ke-12 Reformanda. Sebagai tambahan, hari Kamis pukul 15 WIB akan dilaksanakan gladi bersih. Diharapkan semua panitia HUT Reformanda ke-12 untuk menghadirinya. C. D. Membersihkan gereja.
Pada hari Selasa 14 Maret 2023 pukul 10 WIB, Panitia HUT Gereja ke-12 akan membersihkan gereja dan lingkungan gereja. Panitia mengundang para halado dan jemaat setiap kategorial, sektor dan lain-lain untuk mengikutinya. Rapmahita tabuhan maka alat-alat kebersihan. Nomor 10, poin 10, pertanian sektor. Sektor Cibaganti hari Jumat tanggal 17 Maret 2023 pukul 19 WIB bertempat di rumah Inang Nyonya Sinaga Boru Sianturi, Jalan Cibarengkok, nomor 438, strip miring 182A. Dari sektor 345 Dago hari Sabtu tanggal 18 Maret 2023 pukul 19 WIB bertempat di Gereja Nadia Suhuton keluarga Dr. Gigi R. Tambun Boru Sagala. Poin yang 17, puji syukur ada dari jemaat kita Amang Inang dan Yanakon 19 orang yang berulang tahun. Kami mohon kalau ada saat ini dimohon berdiri. Ya. Berdiri dulu ya Amang. Para halado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada Amang, jemaat yang berulang tahun pada tanggal 6 sampai 12 Maret 2023. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 37 ayat 4, dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Di bekasan bahasa Batak, jala halo mohon Jehovah, jadi lehono nama Tuho pinangi doni roham. Selamat ulang tahun Amang, silahkan duduk kembali. Poin 19 yaitu adalah berita keuangan. Untuk huria kita berjumlah Rp40.609.000, 40.609.50 rupiah. Untuk sentralisasi 49.034.150 rupiah. Dan untuk pembangunan 4.109.800.000 rupiah. Songonima saat ni warta jemaat di bagasan minggu tahun. Hulau kami matiki tu panitia HUT Reformanda yang ke-12. Shalom. Mau lihat itu mak padita doa paralado. Nama ngeliat tiki tu panitia 8 orang yon. Terus tu orang yon nanti anggo panition. Istilah bahasa Indonesianya semakin diterangkan semakin gelap. Lem di web patorang lem bingung jemaati. Jadi nama terakhir, panorang terakhir ada hari Minggu ngamar pesta kita. Yakobus 2 ayat 26 mengatakan iman tanpa perbuatan adalah mati. Artinya iman seseorang itu dapat dilihat dari perbuatannya. Pada waktu wanita pendosa meminyaki kaki Tuhan Yesus dengan minyak wangi, Tuhan Yesus mengatakan, imanmu telah menyelamatkan engkau. Tuhan Yesus tidak melihat perbuatannya. Dalam suatu kalau ada masalah pada kita, ada masalah menimpa kita, kita selalu mengatakan, apa yang harus saya perbuat? Sama dengan kita sekarang, huria kita memerlukan dana 700 juta yang harus kita penuhi dalam anggaran tahun ini. Itu merupakan masalah. Apa yang harus kita perbuat? Panitia salah satu acaranya adalah membuat janji iman. Sementara Tuhan Yesus mengatakan tidak melihat perbuatan. Di sisi lain janji iman itu adalah perbuatan.
Imannya di mana? Imannya adalah apa yang mendorong saya untuk membuat janji iman. Yang kita imani, yang saya imani adalah Tuhan punya janji akan memberikan kelimpahan kepada saya yang memberi. Itulah imannya. Seperti saya katakan tadi, gereja kita membutuhkan uang sebesar 700 juta. Apabila kita memberikan di tempat yang semestinya, di tempat yang membutuhkannya, kita telah menabur benih di tempat yang subur. Dengan janji iman, kita telah menabur benih di tempat yang subur. Nanti bagi Bapak Ibu sekalian, jemaat yang belum mendapatkan form janji iman di belakang gereja, di pintu masuk sudah disediakan oleh panitia. Pertanyaannya sekarang, berapakah janji iman yang saya berikan? Berapakah persembahan yang harus saya berikan? Izinkan saya untuk menjawabnya. Seberapa besar kita mau mempercayakan kehidupan kita kepada Tuhan Yesus, sebesar itulah kita memberi. Sebesar berapa kita mempercayai Tuhan Yesus dalam kehidupan kita, sebesar itulah kita memberi, baik itu persembahan maupun janji iman. Acara kita pada hari Minggu ini seperti tadi dikatakan oleh para lado, satu janji iman, kita ada juga pesta amplop, ada juga tortor sekolah minggu. Tortor sektor belum ada ya, tortor sektor nanti kita akan menortor di Pesta Gotilon di September nanti. Dan yang terakhir hiburan kita adalah Trio Ambisi. Jadi Trio Ambisi original tim akan datang pada hari Minggu, kita sama-sama akan dihibur. Cuman memang kalau kita ada lagu yang mau kita minta, ya bayar sedikit lah ya. Karena memang kita 700 juta kekurangannya. Jadi Postur Rohana memang kita sama-sama menabur di tempat yang subur, tiba saatnya nanti kita akan menuai bersama-sama. Demikian, terima kasih. Martangyang Mahita. Ali Jehovah di batanami, para siroha na sumurong. Hupuji hami guarmuna badia. Ala say totong di paheho todi di hami, lahu marsaur di tonga-tonga ni bagas joro, na di perbadian mon. Ali Jehovah di batanami, marsobah hami tua dupamu na badiai. Mangido, mangelek-elek, mangaluhon parsoryon nami, marhite-hite doa syafaat namion. Ima di negara namion, say padao sian akka permaraan. Swaksoni sudah di aparat pemerintahan tertinggi sampai yang terendah. Lehon sedeni roha hikmat dohot panunuguanmu asa mergugu nasida menjalaton roda pemerintahan menuju rakyat sejahtera, adil makmur dan damai sejahtera. Buat kami di tangyang nami, ama ina, yanakon nami di huriam, na di bagasan persahiton, di pamatang na, napeak di rumah sakit, di ganuk bagas nabe, mang na di dia petahe maringanan, swaksongoni nang, ina mendalani dalam pemulihan. Tuhan debata para siroha na sumurung, ape hon tanganmu na badiai, majama mamasumasu sudi aka obat, na dipangan na sida, dohot mamasumasu sudi usaha para medis, takas suboto hami, dihodo Tuhan haroroan ni saluhut,
Hodo Tuhan penghubati, posedorohan nami, natuk pamalumomu, sudina sa persahiton. Leho Tuhan totong semangat, kekuatan, terlumau biha persiaon na tugu. Aidang haduk Tuhan na sotar patupa di bata. Huwag kami tanyang nami di saluhut, ianakon nami. Na di bagasan pendidikan tertinggi sampai na terendah. Ajar-ajari tugu-tugu Tuhan. Terlumobi di tikion na menempuh kurikulum tahap ujian. Anggiat sudah generasi yang membawa keberhasilan, berdaya guna, berkualitas, melahirkan pertogi di hari nanengro. Huwa kami di tangyang nami, keluarga na mauwas di parianakon. Asiro am Tuhan, pasu-pasu bertian ni ina nami. Pasu-pasu sudah usaha na sida, anggia Tuhan meras ni roha na sida. Maranak berboru na dihalomoh ni roham. Huwa kami di tangyang nami, na poso ni huriamon, na masihol diak kapardongan saripeyon. Patudung matuhan akasi rokap ni tondina sida. Huwa kami totong di tangyang nami, akan nasodapotan dope diak kapar kerijuan. Asi roham Tuhan, urupi jala patongon matuhan, tuulaon na humar tulomoni roham. Huwa kami di tangyang nami yoni na amang. Huriam, para halado, sude kategorial, song leader, musik, kosta gereja, satpam. Ramoti kami totok Tuhan. Dile koma Tuhan tuhami hai pason. Asi roham. Say leon di kami ngolu akan na porsea. Ngolu na masih haholongan. Patuduhon marhite-hite na marsi urupan. Marsi tukolan. Marsi tangyangan huhut. Marsi pajulu-juluan. Patupahon na dinggan. Maradopon akadongan. Tarlumumi maradopok kode bata. Say pergugui kami saluhut na. Majaga roha nami. Asa iyas siyan hajahaton. Pergugui kami. Masuaton hatamini di bata. Asa mangolu. Jalamar perbue marhiti na mangulahon. Hadingganon. Nawoi pasonako kode bata. Dohot dongan na humaliak kami. Huwag kami di tangyang nami ama yanakon nami namar ulang tahun. Uklas ni roha asi roham Tuhan. Ramoti totong di bagasan hai pason majalani ngulu-ngulu tu ari nanay ro. Suwaksoni di ultah kategorial PSRUT nauk 7 tahun. Asi maroham Tuhan. Saya pasu-pasu maakap pelayanan nasida tu ari nanay ro. Las mertangiang kami totok Tuhan suwaksoni nang di ulang tahun huriam reformanda. Naunggok 12 tahun di tanggal 6 Maret. Nahu patupahami do ibadah. Songoni di bagasan sadarion. Di patupahami perjemuan kudus. Dohot pemberian syatu amanami inanami di usia 70 tahun. Lau songoni ma Tuhan di hari Minggu tanggal 10 sia pukul sia uipon. Das-dasi matuhan huriami. Patupaon nami do permingguan dohot perayaan puncak ultah reformanda. Patuduhon ucapan syukur digodang ni si bahasa-bahasa siena Tuhan. Nahu jalo kami siako Tuhan. Mar pengidoa kami Tuhan. Saya pasu-pasu masuk di rangkaian acara. Urupi panitia nang pinilimu. Lao makobasi. Pasu-pasuhon romoni roham. Saari asaleonon mu maarina tiur ukapa surogani hariam maka muliatehon godang ni pasu-pasun mi Tuhan naboi rap marpungu hami mamuji pasangap guarmu nebediai. Suwaksoni Tuhan upasat ami huriam persiapan lemang dohot sumedang Tuhan. Saya leon matuhan tunasida pelayanan atau tong mamuji pasangap po jalan namasihol Tuhan di aka izin ibadah. Pargogoi matuhan pamaritan nami songoni nang
Sude pemerintah sekitar Nadi HKBP Lembang. Tondim parbediaima namian di rohanami di bagasan sadarion. Dinalau manangiho kami hatam nebediana di pasahak naposom amang pendeta siaturi. Jahaloma Tuhan tangi yang soba elik-elik namion. Parjolo sesa sude dosa nami marado poko. Asa talu pami Tuhan managam habaoran di pasu-pasung Tuhami. Pinuji pinasangap magwarmu Tuhan rodi saliling na. Amin. Hudian itu hatta nueng sahak mahita tuna mangalehon sal tua karuas ni huriata nonggok marumur 70 tahun. Alani marid di mahita. Tuhani na jauh-jauhi sayu nang juai masai sonang doi betahita lamang hulatu ladang ni Tuhani dijo tuhata hotu botiloni pelehon mangoluni mangoloi Tuhani lau mangula di harajaunai. Dihamunaka ruas ni huria naneng jaha honon nami guarna uju hamana orang mamu tujulu di tangga patuluh mahamu jongjong madopakon ruas ni huria. Hujaha kami ma guar-guar di ruas tanong marumur 70 tahun. Parjolo Hot Maria Boru Hutagaul 70 tahun sektor RAAP 70 Manasida Napaduahon Situa Baktiar Sebarani SHMH 70 tahun sian sektor Dagu. Napatuluhon Boster Palurian Siregar 70 tahun sian sektor Cipaganti. Papaton Sri Hartati Boru Sitorus 70 tahun sian sektor Cipaganti. Anni Anna Boru Sihombing 70 tahun sian sektor Cipaganti. Insinyur Daniel Napitupulu 70 tahun sian sektor Mabal Seltim. Tiur Miana Boru Damanik 71 tahun sian sektor Bumi Siliwangi. William Situmorang 71 tahun sian sektor Pajajaran. Boster Nababan 70 tahun sian sektor Sarijadi. Di hamuruas di huria pada tungadong nasila pai parhalado pada tungadong umur nanong 70 tahun dan di juho kami HP di son nasida do hormat hujuho kaima tujolo. Ada lagi? Udah saya baca semua yang tertulis. Mana? Sinta Boru Nababan 70 tahun sian sektor Cipaganti. Mulai tema di hamus saluhutna kupasahat taima tuamang padita resort. Di Hamuda Mangdainang, ruas ni huria ke Bandung Reformanda, termubi di akka manami nanami nang diju guarna imam manglius sada tada di lasni rohani huriata
dohot di pasu-pasu nasihat tuhata tuhamu akadamang dainang atong marhitioma sunguta dalas ni rohani huria disal dohot di hatani tuhata na pamurhatok kamuma ima di buku ni panuriang Yesaya bidu 46 di ayat 4 Saha rudi hatutuamu sai totong do ahu jala rudi naubanon sai ahu do mangusung hamu ahu do mabahesa na sai laon ahu do mangopak ahu do mangabing jala ahu paluahon nuaeng sai diramuti tuhatama hamu damang dainang di nadorotu julon di pasu-pasu na kamu dari hai pason gugu do tabani umur do diakka pino parmuna saya totong di pasu-pasu tuhata amin Mengadap pun namang paditata mahamu, mengadap pun tulanggata mahamu amang do inang. ya Mulia tebe tuhata mulak mahamu. Sai tae nehon matuhata Yesusi Osana di usai hono makokop jolmai Mudani Tuhani doha meluaki Tunda mejalalas dorohaki Tumudani Tuhaku doma muri rohaki Marolo polup toniki maningot asini Ota tuaori nasomo satui Umoko kabelani tuhaki Guana asina manong nado sondoani Tuhanku Yesus Kristus di pamalung rohaki Ohana masagi sairo tutuhani Nang homoy malung di bain Yesusi Tumudani Tuhanku doma muri rohaki Marolo polop toniki maningot asimi Ohatu aoni nasomoy salkui Kumako modo mate tuhaki Dami ni debatana sumurung sian salhu na roha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin.
Shalom di hamu salhutna. So ninang di damang dainang na mengikuti live streaming marhite YouTube ni Hakim Bandung Reformanda totong ma di bagasan pangaramotion ni tuhatta hamuna nang salhutna. Atong tajalo mahata ni tuhatta di minggu okuli di sadarion imasya buku ni parpesalmen bidu sia 15 mamukamay sian ayat sada saha rudi ayat 10 sada dapat hutihut ma di bagasan rohatta ganup. Beta hamu tay dehon majahuba itaulupon partanobatuan ni hatuota. Ita dapot ma tujulo ni buhina marhite-hite puji-pujian. Ita ulupon ma ibana marhite-hite edde. Ay debata na tibul do jahuba jala raja bulun mangatasi sude akka debata. Di bagasa tangan na do akka ujahan ni tanoon. Jala guru di ibanado puso ni akadolok, guru di ibanado laut, jala ibanado tumopasa, jala tangan nado jumadihon tano darat. Beta hita manukap doho marsoba, marsinggang mahita, tujulo ni Jahuba, si topahita, ay ibanado di batata, jala hita bangso pinarmahana, jala biru-biru ni tanganna, sadarion au ditangihon hamunian suarana, unang matakangi hamu rohamuna, songon uju di meriba, songon ari uju di masa, di pangujunan, di halongonan, uju nanujunan ni akka opumuna ahu, tung diuji ahu, ati penaung di ida nasida pabahenakku tung 40 tau bulu lilingna ahu marbias-bias mida suduti jalanikuma bangso paroha lilu do nasida alai dang ditada nasida akadalaku jadi pola marwari ahu di bagasan rimasu molotung masuk nasida tu para dianakku ido nang sahakna idok sahalak Charles Ferguson di ahli teologia bagaimana bernyanyi yang sesungguhnya dan bagaimana memuji Tuhan di dalam ibadah kita. Atong ido huriani tuhatta bohado tutu nuaing di namar sobah kita bagaimana kita penyembah Allah apa yang sesungguhnya boha akamang inang masihkah dari roh dan kebenaran siar rohatta dope lao marsoba nang tutuhatta nang dipartikian natabulus nang ditikion alanido asa guar ni mingguta guar minggu okuli, saya mangaranapi do mataku, tu Jahuba, mataku tertuju terarah kepada Tuhan di dalam kehidupan saya. Alani bohado tu si dope terarah, tertuju mangaranapi tu Jahuba dope, nak kita akamang inang di tonga-tonga ni nang nguluton. Alani di pesan teologis na utama sian Mazmur 55 bagaimana mengatakan bahwa Tuhan adalah Raja yang besar. Debata Raja Bulun na para dihon yang menciptakan segala dunia dan isinya pemelihara hidup kita manusia. Atau Allah yang layak debata na dipuji akamang nata soba sian nasarohata alani marhite minggu diajak kita bohado marsoba tu Jahuba sada lasni roha mangulupon bohado tutu di sorak-sorai mangulupon partano batuan benteng kekuatan Jahuba di batata do partano batuata songo di edeyate akamang totu
Mari de pujia kita tau lupon ibana marhite ede nang tabireng do bohado ajakan ni parpesal menon nang dia uhon ibana sian nasa to di roh ni ibana mangedehon ede puji-pujian nang dijahuba pujian kepada Tuhan bukan asal-asalan ala dibereng parpesal meni bohado tutu debata na mangatasi sasudena debata na marujaha di tanon guru di ibana do pusu ni akaduluk guru di ibana do laut jala ibana manopa jala tanganna do juma dihon tano darat bagaimana manuka mahmuna marsoba mahamu tu jahuba ala bunga dibereng akamang inang dihamuliau ni jahuba atong buhado marsoba kita datang Bapak Ibu ke pelataran Tuhan ke besbah Tuhan untuk bersujud menyembah yang layak dipuji atas kemuliaannya yang layak dipuji Tuhan Yesus yang memberikan hidup dan kehidupan kepada kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih atong lasni rohata memuji Tuhatai di simara sada ungkapan rasa syukur alani buhado marsoba manukap sian seret ni rohata ma patuduhon bagaimana kita memuji memuliakan dengan hati dan kebenaran didolong oleh kekuatan Roh Kudus kita datang ke pelataran Tuhan rohita marsoba ala naung tahilalado akka amang songo parpesal menon bohado nguluna mangauhon di halongangan di kemahakuasaan ni debata di tonga-tonga ni laos nguluna nuaing pedamang denang buha tarasahod dupi tabireng dupi halongangan dihamuliaon ni tuhata marhiti akka jadi-jadian na tinopana tadok dupi debata raja bulun na mangatasi na mancipta na manggana na malihol laut tano doho isina nang manupahita di bortian ni ina di janin yang Tuhan juga bentuk kita Bapak Ibu Saudara atong di simahita borhak tutu bohado asa manukap marsoba kita bersujud ke hadapan Tuhan alani takas matutu jangan mempertontonkan diri Bapak Ibu jangan kebolehan jangan hanya penampilan juga banyak kita hanya mencuri kemuliaan Tuhan. Takasma di paradio na takas asa diodoli sian hatani tu hatai mahita. Molo naing mengangkat puji-pujian, molo naing barkor. Jadi jangan nanti menjadi penampilan, hola diruhu parduru, menjadi tontonan alai dang sian nasa roha, dak sian nasa todi laho pasahatoni gabi puji-pujian, gabi hasangapon, gabi manuka marsoba tu adupan ni debata alanido buhado tutu kegabung kita untuk pemilik semua gunung lautan darat yang indah yang lebar bagaimana Allah yang menciptakan itu bagaimana tangan Tuhan yang menjadikan itu semua bagi hidup dan kehidupan kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih atong dangadok kapina kita mampukan untuk menyombongkan diri Bapak Ibu Saudara alai buhado hita asamar soba tu debata di bagasan nanguluta memuji memuliakan nama Tuhan imara berengota di tengah-tengah ningulun asa unang timbul ra kesombongan rohani asa unang gabi si paula-ula di parsobauta di partangangota alai buhado borhatita sian nasa roha sian nasa todi laumar soba tu adupan ni debata karena itu bagaimana kita ketika melihat tadi di epistel itu perjumpaan perempuan Samaria dengan Tuhan ada sesuatu nama buan hai baruon di tonga-tonga ni ngulu ni boru Samaria di cara pandang yang sempit tu cara pandang yang luas Tuhan berikan ketika dia berjumpa kepada Kristus atong boha amanami na nami
molonunga saat kita tu mesbah Tuhan, molonunga saat kita tu partanga, molonunga saat kita tu peribadahan, mula ando kita mabuan hai baruodo, mabuan lasni rohado, mabuan perubahado di parjupangata doho Tuhani di bagasan parsobauta di Tikion. Bagaimana dengan perjumpaan yang kreatif Bapak Ibu Saudara, budu gabedinggan anong, budu mulak mabuan lasni roha, hai baruon, mabuan sukacita, mabuan nang pajupak kita suatu perubahan di dalam kehidupan kita. Atong di parjumpang ni Yesus do boru Samaria mengubah cara pandang kepada sumber kehidupan dan di dokbe. Di dulu kado kami di Gerizim, kami di Jerusalem di Bait Suci daong. Dan soal tempat, dan soal inganan alai buhado, sian nasa roha, sian nasa todi di parjupangan, di ngulu parto Dionido narumikot, asa sobu nang siholta, taringot tu peribadahan, taringot asa takasita sian nasa roha ma akamang manoba debata sian nasa rohata ma lau mamuji pasangapon debata buhado tutu di hakristinot tanwaing. Apakah seperti tadi bangsa Israel ketika dalam perjalanan menuju tanah Kanaan, apa yang terjadi? Mereka bersungut-sungut Bapak Ibu, mengumpak nasida, dilagay nasida nang si Musa, buhado hami, dison nunga mau sami, sa may di pasaha tu di bata, atong lipat tomak, pukul dengan tongkatmu ke batu sehingga air terpancar. Alai di sido hamuruhon ni Jehovah, hukuman atas Tuhan yang sebentar mengumpat bersungut-sungut dangadong. Lapatana tidak ada hak kita Bapak Ibu bersungut-sungut mengumpat tutuhata di tengah-tengah ni nangulu tahun alani sahat dope na sanggup bason akahalakon sahat dope na nasida tu para dianaku akka nasidahon idok tuhata dak sahat nasida tutano si tujuan nasida tutano Kanaan buha. Asa sahat kita akamang di pardalanan ni nguluta tutano si tujuota tungulu hato tongoni di sidora di parmulaata songon nang peribadahan parsobaota nang tudebata nang ditikyon iko sian nasa rohama iko sian nasa todima akamang inang nuaing perunungan di hita songon hulata buhado tutu ditikyon kadang lebih enak. Di gereja yang lain ibadahnya ada sound yang begitu indah dengan lampu-lampu yang indah dan juga bahkan kecongkakan kita sebagai orang Batak juga ketika menek dupe diulauni deba dohru ati akamang masih gereja di HKB, tetapi setelah di level tertinggi di saat 2 minggu di sapedung hutada Tuhani, di sanalah aku baru bisa berdoa kepada Tuhan. Dasi paula mayamang itu kesombongan rohani, kemunafikan. Jadi mau di HKB mana isi dosa by mana? Di dalam ibadah, bukankah Yesus Kristus figur sosok yang kita sembah, yang kita muliakan? Basurung pida. Di sana saya pertumbuhan rohani. Ina ima tabereng silakoni halak Batak di bate tadi seperti yang di Meriba dan di Masa ada kesombongan kepada Tuhan. Dangadong si hagi jakunota tujolo ni Tuhani, dangadong si anggar honota sudinai pesad do nang ditikina akamang inang. Ima sada perundungan muse nuaing nang dihita akamang buhado tutu. Disesuaikan dengan musik, bahkan dengan makanan juga di hotel berbintang di kebaktian bohadun waing. Da harus disamakan dengan kebaktian itu dengan sound, dengan alat-alat musik bohadu tutu nang disi. Idora gudang HKBP jajan rohani dak boto. Baulat ni bohadu pina pakubasion HKBP teh. Kadang dibilang monoton, yang mananya monoton? Jamita na tematis doktong. Dan jamita dan bukan kebaktian yang harus berjingkrak-jingkrak. Daong.
dang di halomo tuhatai. Dang di halomo tuhatai naholan si paulaula manang holat tabu-tabu di pinggol di tonga-tonga ni nang pakubasyoni nang tabigi baritayate. Imara dohono takamang inang di tonga-tonga ni hitao bohado tutu. Unang gabi sosian nasaroha manobba di bata di bagasan nguluta baboy dora. Alam may ladok dongan na, ya sa gereja, manang emena masak di gagausa, bayi niula, bayi mak, roiba, hape dang sian nasa roha, dang sian nasa todi, lau pasahaton, puji-pujian ibadah kepada Tuhan. Alani, yung kami do petik praktek kami di HKB Tanah Tinggi Jakarta, bagaimana? Dengan pergantian pengkhotbah, ada 2 bulan kami berikan waktu. Roma Ganup, siano macam-macam di aliran harismatik diberikan dengan tematis khotbah KBP. Ternyata ada tebo ini ada kebutu dah. Gebut tebo si alenggo di eksempel nami na di Tanah Tinggi Jakarta dikumpulkan itu ketika pertanyaan aiso sobinoto itu dia dibuan jamitai. Aiso hobar tu tematis, aiso hobar tu topik ni minggui. Jadi buhana mah tursono tado nang pergantian pengkhotbah dari mereka asa tersalur dodadok munai amang. Asa Allah kami sudah banyak jajan rohani tentang peribadahan di sana sungguh. Alani hudok kami di hati hai. Todi munaido narikot gabi ibadah nang tutu hatta dang hepengi. Alanido idurate mace argamang inang hati. Mulumaten nong beisema mangangedai hanya sekedar itukah amang inang mulumati iseman nong mangangedai? Apakah sebatas itu amang inang dalam kehidupan kita beribadah martangiang marsoba marede puji-pujian nang tu debata? Disitulah bagaimana kita bergulung, bagaimana perenungan kita todi ido naing parorotonon ni akana poso ni tuhata tuhanguluanido di paroroton di pagonggopon nang tuhata ido narekot akamang inang di tonga-tonga ni nangulu taon asa unang gabi si paulaula di tonga ni parsobotai atong marhite nang hata ni tuhata bagaimana Allah yang dipuji dengan sukacita dengan senang hati, bagaimana kekudusan Tuhan itu, bagaimana sikap rasa hormat kita, bagaimana ke hati kita, bagaimana kita memuji Tuhan dengan suasana, dengan kesungguhan pribadi yang tulus di dalam hati kita masing-masing. Atong marhite turpukon akamang inang diarahoma nang tuhita menyembah Allah tidak hanya dengan bahasa tubuh namun juga dengan ketulusan, dengan sepenuh hati, dengan ketulusan jiwa idorahita namar soba nang tutuhata. Marhite turpukon akamang inang bagaimana natur kita sebagai orang yang percaya, memuji, menyembah Allah di setiap detak jantung napas kita, Bapak Ibu yang terkasih. Ketika itulah bagaimana kita memuliakan Tuhan, dipastikan jaminan kehidupan kita sekarang dan kehidupan surgawi nantinya. Atong marhite nang turpukon nas firman Allah yang kita diberangkatkan pada minggu okuli ini. Marilah belajar dari kehidupan bangsa Israel. Jangan mengeraskan hatinya, jangan bersungut-sungut membuat Allah menjadi marah sehingga tidak sampai kepada tanah perjanjian. Dak sahat Tuhan uluan sisa liling ni lilingna. Paupaton akamanginang marhiti turpukon. Apa yang bisa mengeraskan hatimu, pembenaran dirimu, keegoan pribadi, maka bagaimana mood, bagaimana sukacita, biarlah Tuhan, roh Tuhan yang melingkupi Bapak Ibu Saudara untuk memuji Tuhan. Atong sian nasa roha, sian nasa toditama manoba debata di bagasan nang 10 tahun.
Amin. Martang yang mahita. Mauliate marohanami Tuhan marhiti hatam nabadia rohami Tuhan manuka marsoba iko sian nasa rohanami ma ali Tuhan ala debata pargugu na suatu dosa do debata panopa do debata na marpanarihon debata na jumadihon nasa na adong di tonga-tonga ningulu no yamon alanita rida matuhan siapa bainan nami nang manuka marsoba di hasangapon di hamuliomi di keagungan kemuliaan Tuhan ima naeng guruhon nami ima naeng terus kami Tuhan sian nasa roha do sian nasa hasitongan dan kesombongan ujung masa di meriba do di masa di hati hai Tuhan paingot kami dan kesombongan dan si paula-ula alai sian nasa roha nami maro alai Tuhan tu mo baho itu ngatongan ni joromi parsaoran nami Tuhan asa ibadah ma nang ngulu nami di sudi aktivitas nami pelayanan nang di sudi akka instansi akka ulaon na digeluti ama nami nang akka yanakon nami na po sebelum patari daun nasida ma di parsobon nasida marhite ulau ni Tuhan di parsobaon na kreatif patuduhon hodo si sobaon patuduhon jati diri son halak Kristen di tengah-tengah ni sude akka aras ni pelayanan nang pakubasion nang songoni di aktivitas nang di swasta tiga negeri do dia kaulaon na maragami Tuhan asa gabi ibadah matotong nang ulaw nami pasaton nami nang tuho Tuhan disudi akka program ni huriam paso-paso matuhan nang luhnay songoni nang akka hari Minggu 10 sia Maret paso-paso Tuhan disudi nang bui di patupa akka panitia Tuhan do sudi na bui bayon nasida asa gabi mata puji-pujian nang hasanga pemai hasadaon namar hasadao di tonga-tonga ni huriam dia kana marsahay Tuhan pasat hami matuho asa ho Tuhan na madoni talumubi daman nami situ KM Panggabian di hari masuk tutu di rumah sakit Bromeus naing di patupa dokter akamis Tuhan dioperasi lihat Tuhan aka dalan habis waktu aka dokter nang aka pangbadi Tuhan asa bui gabe sumuang dia ka pemulihan ya manami songoni aka na so bui hawaran nami Tuhan dia ka ruas di ruang sahat di homa Tuhan nasida leho Tuhan hama lumo doho pos ni roha di nasida sudi Tuhan nang aka ulaun ya manami ina nami doa kana poso burung pasu-pasu Tuhan gabe habauran ni pasu-pasu nauli nasida songoni Tuhan dia kana kon ni huriam dia ka rencana nauli naing marbugas Tuhan di anak kunia manami setua tapu bolon Tuhan inang bertabunan pas-pas Tuhan di radio nasida di dasni rohan nasida pawor haton anak do boru huriam tu pardongan sari peone atong pas-pas di pangradio nasida doho nang anak do boru huriam asa gabe ripe namarlasi roha berbahagia nasida tujuh lonon soni di nang anak nami nang sian keluarga amanami tidesit terus doho inang borusi hobik Tuhan pasu-pas matotong dia ka penasida tarlumubi anak doho boru nuriam atotong gabe ripe na malas roa ripe na berbahagia nasida nang tujuh lawan so dia ka manami na nami na marok tahu Tuhan pasu-pasu totong ngulu nasida di bagasan hai pason doho lasni roha Tuhan songoni manakaning dia manami na nami nang songot tada lasni roha ni huriam pasato syal di nasida nang butuh di 70 tahun nasida basa-basa pasu-pasu siakko di Tuhan ramoti gonggomi ma roha doktor di nasida nang dia kapar dan ngulu nasida tuaka ari na mangihuton Tuhan mangidu hami sai urasi hami siana kadusa pangalasyon nami asalam tamahami Tuhan di hasitongan ni hatam doho nang dihabauran ni pasu-pasu mi hami luhuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tahut papungu pilihan. Amen, haleluya.
amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Endehon, amen, haleluya. Hurian itu hatta nuaing sahak mahita tunanaing marulaun nabadia. Ujuhok kami masudi naung makati dakon hapor siaun asaradi majalosa alai naso makati dakon hapor siaun hudul memana di hudulanna sadiri. Alani tapada de maruhata maredde mahita. Jesus, Amor san, dusani portivio, amoluhani. Jesus amor san, dusani portivio, amoluhani. Jesus nama amor san, dosani portivio, salva sola. Amen, amen, Damini di bata nasumurung sian saluhu roha. Ima mangaramuti ate-ate muna doho rohamuna. Mar hite-hite Kristus Jesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan di bata para si roha nasumurung. Amanami nadiban wagijang. Asi maroham. Topot mahami na pungudison. Adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyay. Leho matud di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapor siyaw na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Parguguy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siyaw na mangului. Saya taiti rohanami, asalam malungun hami tubanua gijang, asa saya masihol hami, paimai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanaung pinarhamaul ni debata, ita sakat nuaing mangaton parpadanan nabadiyay, dibaheni tatibang majolo, manang natau hita marulaun nabadiya. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha. Jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasesan di dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulaun na badiya. Unang be diului sibulis, unang be didati mardosa, tung pada hamuma rohamuna siani, tung gotapon hamuma hosom doho latini roha, alai paingot-ingot hamuma, Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiyay. Dibaheni, tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhukna. Naparjolo, di parhatutu rohamdo, 'Halak pardosa ho sian hatu tubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni debata,
molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak doroham alani dosam, jala dipangidi roham neng malua honwaing siad dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu rohamdo, naung roh Tuhan Yesus Kristus tutano on panguluhon pardosa, ibana naung mate, doho mulak mangulu humokopho, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapon siar roham lateni roha, dohot hosom ni roha, akub ni i, olo doho mardenggat dohot halak, na mangar sahiho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesau ni debata sudi dosam, molo songon ni roham dogma olo. Atong tapau bema rohatta, jala tatopoti masudi dosatta, ihutton hamuma tangiangon di bagasan rohamu nabi martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Aijo jut hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum hami nuaing dohor sogut. Molo balos sonommu tuhami khobar tu pabahenan nami i. Alai alani godang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop pami. Alani i umbahen na hum hami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masudidu sanami. Jalaleho todi porbadia tuhami. Asa margugu hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano ondope hami. Amen. Atong hamu akan manopoti dosa muna. Jala na mauas di asini rohani debata. Say sahat matuhamu. Na hina porsiaw muna. Mangasahon. Hatani Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhud dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amen alia manami nadiban wagijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banua tongaun songon nadiban wagijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madusanami songon panesanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horo na puna harajaun, dohot hagugon, rodi hasangapon saliling nileleng na. Amen. Hudul mahamu maredehida. Atong tangihok kamuma tona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosaku sagu borongin ne uju tarjehe mana. Di dogma mauliate. Dungi di ponggoli mei. Di harleho matuak kasisian na huhu maridok. Jalo hamuma. Jala pangam ma. Dagik kudui.
nani lehon tuhamatian humokko pamu bahen hamu masongoni bahen parningotamuna tiahu. Jala dusun nasi damangan dibuat ma panginumani dungi didok ma muliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru mor marhite-hite mudarku nani usehon humokko pamu bahen hasesaan ni dosamuna sai bahen hamu asongoni bahen parningotamuna tiahu atong roma hamu nungaradi sasudi ida jala dei hamuma dengan bahasa ni debata. Mari deh kita. Ramoti, jala pahotor rohamu, maka pursaibana, asadi hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jala hamu mon jala pangamma, daging kudui, nani lehon Tuhan matian, kumokop pamu, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu, maka pursaibana, asadi hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Di
hatta Jesus Kristus jalo hamu mon jala pangam ma daging kudoi nani lehut Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka pursebana asa di hamu hanguluan nasura suga. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jala hamu mon jala pangam ma daging kudoi nani lehut Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka pursebana asa di hamu hanguluan nasura suga. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu mon jala pangam ma daging kudoi nani lehut Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka pusyai ibana asa di hamu hanguluan nasura suga. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu mon jala pangam ma daging kudoi nani lehut Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka pusyai ibana asa di hamu hanguluan nasura suga. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu mon jala pangam ma daging kudoi nani lehut Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka pusyai bana asa di hamu hanguluan nasura suga. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu mon jala pangam ma daging kudoi nani lehut Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka pusyai bana asa di hamu hanguluan nasura suga. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu mon jala pangam ma daging kudoi nani lehut Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka pusyai ibana asa di hamu hanguluan nasura suga. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu mon jala pangam ma daging kudoi nani lehut Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka pusyai bana asa di hamu hanguluan nasura suga. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu maun jala pangam ma daging kudoi
nanilehon Tuhan matean, humokop pamu, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsiaibana, asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu maun jala pangamma, dagik kudoi, nanilehon Tuhan matean, kumokop pamu, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu, maka porsiaibana, asa dihamu, hanguluan nasora suga. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu maun jala pangamma, dagik kudoi, nanilehon Tuhan matean, kumokop pamu, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu, maka porsiai ibana, asa dihamu, hanguluan nasora suga. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu maun jala pangamma, dagik kudoi, nanilehon Tuhan matean, kumokop pamu, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu, maka porsiaibana, asa dihamu, hanguluan nasora suga. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu maun jala pangamma, dagik kudoi, nanilehon Tuhan matean, humokop pamu, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu, maka porsiaibana, asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu maun jala pangamma, dagik kudoi, nanilehon Tuhan matean, kumokop pamu, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu, maka porsiai ibana, asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu maun jala pangamma, dagik kudoi, nanilehon Tuhan matean, kumokop pamu, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu, maka porsiai ibana, asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin.
dok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu mon jala pangam mak dagi kudui nani lehon Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotter rohamu maka porsiaibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin. Dok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu maun jala pangam mak dagi kudui nani lehon Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka porsiaibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin. Di dok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu maun jala pangam mak dagi kudui nani lehon Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu maka porsiaibana asa di hamu hanguluan nasora sudah amin. Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangam dagi kudui nani lehon Tuhan matean kumokop pamu ima mangaramoti jala pahotor roham maka porsiaibana asa di ho hanguluan nasora sudah amin. Jongjong mahita tapasaha maed di puji-pujian tu debata puji Jehovah aleto diku nomor urut 15 tai dehomba di bagasan las niroha. Puji Jehovah aleto diku, puji ibana devatami, tagan sesudah dobe boharu,
Puji ma Tuhan debata ale todiku. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Ibana domanesa dosam sudena. Ibana peluahon hosam sian hamagoan. Para siroha jala perdenggan basa do Tuhan debata. Dang dibahin tuhita na hobar tu dosata. Songon asini rohani amana tu akka anakonna. Nung ngatakas di patuduhon debata holong ni rohani tuhita. Dinamate Kristus humokop hita. Uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuang siar rimasna. Dunggabe parpitor hita. Hinorhoni mudarnai. Tatangyak koma piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut si lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati buluhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok maulihate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Aliama nami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malumo ni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.